Terbeḥ ass n ssebt 31 magu tarbaɛt n ddabex uḍar n Dderɛ Ben Xedda neɣ Mirabeau, taqbuct n lwilaya n Tizi Uzzu 2014. Tarbaɛt n ddabex uḍar n Dderɛ Ben Xedda tewwi taqbuct n lwilaya zdat tin n Buɣni i terbeḥ s sin yiswiyen ar yiwen. Yiwet n temlilit taneggarut neɣ la finale i d-yellan deg unnar amenzu n novembre n temdint n Tizi Uzzu. D timlilit i d-ḥeḍren aṭas n yimḍebbren, imezwura deg-sen d aselway n l'APW Mass Ḥusin Harun, d imɛawnen-ines neɣ les vice-présidents, akked unemhal ilemẓiyen d waddal n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ le directeur de la jeunesse et des sports. Tirebbuyaɛ n Dderɛ Ben Xedda akked Buɣni urarent seg wul taqbuct n lwilaya armi d dqiqa taneggarut n temlilit. Tarbaɛt n Dderɛ Ben Xedda d tamezwarut i d-yewwin iswi deg uḥric amezwaru uqbel ad d-tawi tin n Buɣni iswi-ines. Meɛna i taggara, d tarbaɛt n Dderɛ Ben Xedda i d-yewwin iswi i si terbeḥ taqbuct 2014 n lwilaya. Timlilit-agi-nni xas yella-d deg-s lleɛb lɛali, meɛna drus, drus n yimferǧen i tt-id-iwalan. Nesteqsa-d aselway n usqamu neɣ la Ligue de Wilaya n ddabex uḍar, Mass Racid Ɛeṣma, akked umaray amatu n la Ligue-agi-nni, Mass Salem Klari, ɣef wamek d-tella tilɣuɣa i terbeḥ terbaɛt n Tizi Raced akked teqbuct n lwilaya i terbeḥ tin n Dderɛ Ben Xedda. Rran-d akken aṭas n leqdic i d-yellan di lwilaya, ladɣa deg uḥric wis sin n tilɣuɣa, anda tirebbuyaɛ yella-d gar-asent yiwet n temzizelt yeqwan s waṭas. C'est 2100 matchs durant toute la saison pour 15 terrains homologués. C'est un exploit, un véritable exploit. Nous, tout s'est déroulé dans de bonnes conditions. Nous n'avons pas eu de grandes affaires. Nous avons... Il n'y a pas eu d'incident, non ? Il n'y a pas eu d'incident, pas d'incident. Par rapport au nombre de licenciés, nous avons 3500 licenciés en toutes catégories. La phase de retour tewɛer cwiya, ɛla kulli ḥal. Il y avait un niveau technique élevé et les clubs sɛan lmerɣub, ils ont des ambitions, kul yiwen yebɣa ad yali. Gurant-d akka tlata rebɛa les équipes ar umgaru-nni, notamment Tizi Raced, Dderɛ Ben Xedda, Buɣni, Dderɛ Lmizan. Akka, umbeɛd taswiɛt teffeɣ-d anida Tizi Raced tewwi-d championnat de wilaya. Amek i tettwaliḍ le championnat i d-iteddun? Est-ce que ad yali kter neɣ amek i tettwaliḍ? Le championnat i d-iteddun, nekkini acu ugadeɣ, l'infrastructure. Nekkini ugadeɣ le stade, ɛla kulli ḥal, l'administration, notamment la DJS. Ad nernu kan ad d-nini, tella-d gar sin yeḥricen n temlilit-agi-nni n teqbuct n lwilaya n ddabex uḍar, yiwet n tegnit n tejmilt ideg la Ligue de Wilaya neɣ tasqamut n ddabex uḍar n lwilaya terra tajmilt i yiselwayen-ines d imyura-ines amatu neɣ les secrétaires généraux iqdimen. Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.